Au bout du petit matin. Va-t'en, lui disais-je, gueule de flic, gueule de vache. Va-t'en, je déteste les larbins de l'ordre et les hannetons de l'espérance. Va-t'en, mauvais gris-gris, punaise de moignillon. Puis je me tournais vers des paradis pour lui et les siens perdus, plus calme que la face d'une femme qui ment. Et là, bercé par les effluves d'une pensée jamais lasse, je nourrissais le vent, je délaçais les monstres, et j'entendais monter de l'autre côté du désastre un fleuve de tourterelles et de trèfles de la savane que je porte toujours dans mes profondeurs à hauteur inverse du 20e étage des maisons les plus insolentes, et par précaution contre la force putréfiante des ambiances crépusculaires, arpentées nuit et jour d'un sacré soleil vénérien. Au bout du petit matin, bourgeonnant danse frêle, les Antilles qui ont faim, les Antilles grêlées de petites véroles, les Antilles dynamitées d'alcool, échouées dans la boue de cette baie, dans la poussière de cette ville sinistrement échouée. Au bout du petit matin, l'extrême trompeuse désolée escarre sur la blessure des os, les martyrs qui ne témoignent pas, les fleurs du sang qui se fanent et s'éparpillent dans le vent inutile comme des cris de perroquets babillards, une vieille vie menteusement souriante, ses lèvres ouvertes d'angoisse désaffectée, une vieille misère pourrissant sous le soleil, silencieusement. Un vieux silence crevant de pustules tièdes l'affreuse inanité de notre raison d'être. Au bout du petit matin, sur cette plus fragile épaisseur de terre que dépasse de façon humiliante son grandiose avenir, les volcans éclateront, l'ONU emportera les taches mûres du soleil et il ne restera plus qu'un bouillonnement tiède picoré d'oiseaux marins, la plage des songes et l'insensé réveil. Au bout du petit matin, cette ville plate, étalée, trébuchée de son bon sens, inerte, essoufflée sous son fardeau géométrique de croix éternellement recommençantes, indocile à son sort, muette, contrariée de toute façon, incapable de croître selon le suc de cette terre, embarrassée, rognée, réduite, en rupture de faune et de flore. Au bout du petit matin, cette ville plate, étalée. Et dans cette ville inerte, cette foule criante si étonnamment passée à côté de son cri, comme cette ville à côté de son mouvement, de son sens, sans inquiétude à côté de son vrai cri, le seul qu'on eût voulu l'entendre crier parce qu'on le sent sien lui seul, parce qu'on le sent habiter en elle dans quelque refuge profond d'ombre et d'orgueil. Dans cette ville inerte, cette foule à côté de son cri de faim, de misère, de révolte, de haine, cette foule si étrangement bavarde et muette. Dans cette ville inerte, cette étrange foule qui ne s'entasse pas, ne se mêle pas, habile à découvrir le point de désencastration, de fuite, d'esquive. Cette foule qui ne sait pas faire foule. Cette foule, on s'en rend compte si parfaitement seule sous ce soleil, à la façon dont une femme, tout en nu cru à sa cadence lyrique, interpelle brusquement une pluie hypothétique et lui intime l'ordre de ne pas tomber, ou à un signe rapide de croix sans mobile visible, ou à l'animalité subitement grave d'une paysanne, urinant debout, les jambes écartées, roide. Dans cette ville inerte, cette foule désolée sous le soleil, ne participant à rien de ce qui s'exprime, s'affirme, se libère au grand jour de cette terre sienne, ni à l'impératrice Joséphine des Français rêvant très haut au-dessus de la négraille, ni au libérateur figé dans sa libération de pierre blanchie, ni au conquistador, ni à ce mépris, ni à cette liberté, ni à cette audace. Au bout du petit matin, cette ville inerte et ses au-delà de lèpre, de consomption, de famine, de peur tapie dans les ravins, de peur juchée dans les arbres, de peurs creusées dans le sol, de peurs en dérive dans le ciel, de peurs amoncelées et ces fumerolles d'angoisse. Au bout du petit matin, le morne oublié, oublieux de sauter. Au bout du petit matin, le morne au sabot inquiet et docile, son sang impaludé met en déroute le soleil de ses pouces surchauffés. Au bout du petit matin, l'incendie contenu du morne, comme un sanglot que l'on a bâillonné au bord de son éclatement sanguinaire, en quête d'une ignition qui se dérobe et se méconnaît. Au bout du petit matin, le morne accroupi devant la boulimie aux aguets de foudre et de moulin, lentement vomissant ses fatigues d'homme, le morne seul et son sang répandu, le morne et ses pansements d'ombre, le morne et ses rigoles de peur, le morne et ses grandes mains de vent.
Au bout du petit matin, le morne famélique, et nul ne sait mieux que ce morne bâtard. Pourquoi le suicidé s'est étouffé avec la complicité de son hypoglosse en retournant sa langue pour l'avaler? Pourquoi une femme semble faire la planche à la rivière Capot? Son corps lumineusement obscur s'organise docilement au commandement du nombril, mais elle n'est qu'un paquet d'eau sonore. Et ni l'instituteur dans sa classe, ni le prêtre au catéchisme ne pourront tirer un mot de ce négrillon somnolent, malgré leur manière si énergique à tous deux de tambouriner son crâne tondu, car c'est dans les marais de la faim que s'est enlisée sa voix d'inanition. Un mot, un seul mot, et je vous en tiens quitte de la reine blanche de Castille. Un mot, un seul mot. Voyez-vous ce petit sauvage qui ne sait pas un seul des 10 commandements de Dieu? Car sa voix s'oublie dans les marais de la faim. Et il n'y a rien. Rien à tirer vraiment de ce petit vaurien qu'une faim qui ne sait plus grimper aux agrès de sa voix, une faim lourde et veule, une faim ensevelie au plus profond de la faim de ce morne famélique. Au bout du petit matin, les chouages hétéroclites, les puanteurs exacerbées de la corruption, les sodomies monstrueuses de l'hostie et du victimaire, les coltises infranchissables du préjugé et de la sottise, les prostitutions, les hypocrisies, les lubricités, les trahisons, les mensonges, les faux, les concussions, les soufflements des lâchetés insuffisantes, l'enthousiasme sans ahant aux poussies surnuméraires, les avidités, les hystéries, les perversions, les arlequinades de la misère, les estropiments, les prurites, les urticaires, les hamacs tièdes de la dégénérescence. Ici, la parade des risibles et scrofuleux bubons, les poutures de microbes très étranges, les poisons sans alexitaire connus, les sanilles de plaies bien antiques, les fermentations imprévisibles d'espèces putrescibles. Au bout du petit matin, la grande nuit immobile, les étoiles plus mortes qu'un balafon crevé, le bulbe terratique de la nuit germé de nos bassesses et de nos renoncements. Et nos gestes imbéciles et fous pour faire revivre l'éclaboussement d'or des instants favorisés, le cordon ombilical restitué à sa splendeur fragile, le pain et le vin de la complicité, le pain, le vin, le sang des épousailles véridiques, et cette joie ancienne m'apportant la connaissance de ma présente misère. Une route bossuée qui pique une tête dans un creux où elle éparpille quelques cases. Une route infatigable qui charge à fond de train un morne en haut duquel elle s'enlise brutalement dans une mare de maisons pataudes. Une route follement montante, témérairement descendante. Et la carcasse de bois comiquement juchée sur de minuscules pattes de ciment que j'appelle notre maison. Sa coiffure de tôle ondulant au soleil comme une peau qui sèche. La salle à manger, le plancher grossier où luisent des têtes de clous, les solives de sapin et d'ombre qui courent au plafond. Les chaises de paille fantomales, la lumière grise de la lampe, celle vernissée et rapide des cancrelats qui bourdonnent à faire mal. Au bout du petit matin, ce plus essentiel pays restitué à ma gourmandise, non de diffuse tendresse, mais la tourmentée concentration sensuelle du gras téton des mornes, avec l'accidentel palmier comme son germe durci, la jouissance saccadée des torrents, et depuis Trinité jusqu'à Grand-Rivière, la grand-lèche hystérique de la mer. Et le temps passait vite, très vite. Passé où tous les manguiers pavoisent de toute leur lunule, septembre l'accoucheur de cyclone, octobre le flambeur de canne, novembre qui ronronne aux distilleries, c'était Noël qui commençait. Il s'était annoncé, d'abord Noël, par un picotement de désir, une soif de tendresse neuve, un bourgeonnement de rêves imprécis, puis il s'était envolé tout à coup dans le froufrou violet de ses grandes ailes de joie, et alors c'était parmi le bourg sa vertigineuse retombée qui éclatait la vie des cases comme une grenade trop mûre. Noël n'était pas comme toutes les fêtes. Il n'aimait pas à courir les rues, à danser sur les places publiques, à s'installer sur les chevaux de bois, à profiter de la cohue pour pincer les femmes, à lancer des feux d'artifice au front des tamariniers. Il avait l'agoraphobie, Noël. Ce qu'il lui fallait, c'était toute une journée d'affairement, d'après, de cuisinage, de nettoyage, d'inquiétude, de peur que ça ne suffise pas, de peur que ça ne manque, de peur qu'on ne s'embête. Puis le soir, une petite église pas intimidante qui se laissa emplir bien vaillamment par les rires, les chuchotis, les confidences, les déclarations amoureuses,
les médisances et la cacophonie gutturale d'un chantre bien d'attaque, et aussi de quelques copains et de franche-luronne, et des cases aux entrailles riches en succulences et parts ardentes, et l'on s'y part qu'une vingtaine, et la rue est déserte, et le bourg n'est plus qu'un bouquet de champs, et l'on est bien à l'intérieur, et l'on en mange du bon, et l'on en boit du réjouissant, et il y a du boudin, celui étroit de 2 doigts qui s'enroule en volubile, celui large et trapu, le bénin à goût de serpolet, le violent à incandescence pimentée, et du café brûlant, et de l'anis sucré, et du punch au lait, et le soleil liquide des rhums, et toutes sortes de bonnes choses qui vous imposent autoritairement les muqueuses, où vous les distillez en ravissement, où vous les tissent de fragrance, et l'on rit, et l'on chante, et les refrains fusent à perte de vue comme des cocotiers. Alléluia! Kyrie eleison, listen, listen, Christe listen, listen, listen. Et ce ne sont pas seulement les bouches qui chantent, mais les mains, mais les pieds, mais les fesses, mais les sexes, et la créature tout entière qui se liquéfie en son, voix et rythme. Arrivé au sommet de son ascension, la joie crève comme un nuage. Les chants ne s'arrêtent pas, mais ils roulent maintenant inquiets et lourds par les vallées de la peur, les tunnels de l'angoisse et les feux de l'enfer. Et chacun se met à tirer par la queue le diable le plus proche, jusqu'à ce que la peur s'abolisse insensiblement dans les fines sablures du rêve. Et l'on vit comme dans un rêve, véritablement. Et l'on boit, et l'on crie, et l'on chante comme dans un rêve. Et l'on somnole aussi comme dans un rêve avec des paupières en pétales de rose. Et le jour vient velouter comme une sapotille, et l'odeur du purin des cacaoyers, et les dindons qui égrènent leurs pustules rouges au soleil, et l'obsession des cloches, et la pluie, les cloches, la pluie, qui teinte, teinte, teinte. Au bout du petit matin, cette ville plate, étalée, elle rampe sur les mains sans jamais aucune envie de vriller le ciel d'une stature de protestation. Le dos des maisons ont peur du ciel truffé de feu, leurs pieds des noyades du sol. Elles ont opté de se poser superficielles entre les surprises et les perfidies. Et pourtant elle avance, la ville, même qu'elle paie tous les jours plus outre sa marée de corridors carrelés, de persiennes pudibondes, de cours gluantes, de peintures qui dégoulinent, et de petits scandales étouffés, de petites hontes tues, de petites haines immenses pétrissent en bosses écrues, les rues étroites où le ruisseau grimace longitudinalement parmi les troncs. Au bout du petit matin, la vie prostrée, on ne sait où dépêcher ses rêves avortés. Le fleuve de vie désespérément torpide dans son lit, sans turgescence ni dépression, incertain de flux et lamentablement vide, la lourde impartialité de l'ennui, répartissant l'ombre sur toute chose égale, l'air stagnant, sans une trouée d'oiseaux clairs. Au bout du petit matin, une autre petite maison qui sent très mauvais dans une rue très étroite, une maison minuscule qui abrite en ses entrailles de bois pourri des dizaines de rats et la turbulence de mes 6 frères et sœurs. Une petite maison cruelle dont l'intransigeance affole nos fins de mois, et mon père fantasque, grignoté d'une seule misère, je n'ai jamais su laquelle, qu'une imprévisible sorcellerie assoupie en mélancolique tendresse ou exalte en haute flamme de colère. Et ma mère, dont les jambes pour notre faim inlassable pédalent de jour, de nuit. Je suis même réveillé la nuit par ces jambes inlassables qui pédalent la nuit, et la morsure âpre dans la chair molle de la nuit d'une singère que ma mère pédale pour notre faim, et de jour et de nuit. Au bout du petit matin, au-delà de mon père, de ma mère, la case gerçant d'ampoule comme un péché tourmenté de la cloque et le toit aminci, rapiécé de morceaux de bidons de pétrole, et ça fait des marais de rouillure dans la pâte grise sordide empuantie de la paille. Et quand le vent siffle, ces disparates font bizarre le bruit comme un crépitement de friture d'abord, puis comme un tison que l'on plonge dans l'eau avec la fumée des brindilles qui s'envolent. Et le lit de planche d'où s'est levée ma race, tout entière ma race de ce lit de planche, avec ses pattes de caisse de kérosine, comme s'il avait l'éléphantiasis, le lit, et sa peau de cabri, et ses feuilles de banane séchées, et ses haillons, une nostalgie de matelas, le lit de ma grand-mère, au-dessus du lit, dans un pot plein d'huile, un lumignon, dont la flamme danse comme un gros ravet, sur le pot en lettres d'or, merci. Et une honte, cette rue paille. Un appendice dégoûtant comme les parties honteuses du bourg qui étend à droite et à gauche tout au long de la route coloniale, la houle grise de ses toits descentes. Ici, il n'y a que des toits de paille que l'embrun a bruni et que le vent épile. Tout le monde la méprise, la rue Paille. C'est là que la jeunesse du bourg se débauche. C'est là surtout que la mer déverse ses immondices, ses chats morts et ses chiens crevés.
car la rue débouche sur la plage et la plage ne suffit pas à la rage écumante de la mer. Une détresse, cette plage elle aussi, avec ses tas d'ordures pourrissants, ses croupes furtives qui se soulagent et le sable est noir, funèbre. On n'a jamais vu un sable si noir. Et l'écume glisse dessus en glapissant, et la mer la frappe à grands coups de boxe, ou plutôt la mer est un gros chien qui lèche et mord la plage au jarret. Et à force de la mordre, elle finira par la dévorer, bien sûr, la plage et la rupaille avec. Au bout du petit matin, le vent de jadis qui s'élève, de fidélité trahie, du devoir incertain qui se dérobe, et cet autre petit matin d'Europe partir. Comme il y a des hommes hyènes et des hommes panthères, je serai un homme juif, un homme cafre, un homme hindou de Calcutta, un homme de Harlem qui ne vote pas, l'homme famine, l'homme insulte, l'homme torture. On pouvait à n'importe quel moment le saisir, le rouer de coups, le tuer, parfaitement le tuer, sans avoir de compte à rendre à personne, sans avoir d'excuses à présenter à personne. Un homme juif, un homme pogrom, un chiot, un mendigo. Mais est-ce qu'on tue le remords, beau comme la fesse de stupeur d'une dame anglaise qui trouverait dans sa soupière un crâne de Hottentot? Je retrouverai le secret des grandes communications et des grandes combustions. Je dirais orage, je dirais fleuve, je dirais tornade, je dirais feuille, je dirais arbre. Je serais mouillé de toutes les pluies, humecté de toutes les rosées. Je roulerais comme du sang frénétique sur les courants lents de l'œil des mots, en cheveux fous, en enfants frais, en cailloux, en couvre-feu, en vestiges de temple, en pierres précieuses, assez loin pour décourager les mineurs, qui ne me comprendraient pas, ne comprendraient pas davantage le rugissement du tigre. Et vous, fantômes, montez bleu de chimie d'une forêt de bêtes traquées, de machines tordues, d'un jujubier de chair pourrie, d'un panier d'huîtres, Dieu, d'un lacis de lanière découpé dans le beau sisal d'une peau d'homme. J'aurai des mots assez vastes pour vous contenir. Et toi, terre tendue, terre saoule, terre grand sexe levé vers le soleil, terre grand délire dans la mantule de Dieu, terre sauvage montée des resserres de la mer, avec dans la bouche une touffe de ses cropis, terre dont je ne puis comparer la face houleuse qu'à la forêt vierge et folle, que je souhaiterais pouvoir en guise de visage montrer aux yeux indéchiffreurs des hommes. Il me suffirait d'une gorgée de ton lait giculi pour qu'en toi je découvre toujours à même distance de mirage, 1000 fois plus natal et doré d'un soleil que n'entame nul prisme, la terre où tout est libre et fraternel, ma terre. Partir. Mon cœur bruissait de générosités emphatiques. Partir. J'arriverai lisse et jeune dans ce pays mien, et je dirai à ce pays dont le limon entre dans la composition de ma chair, j'ai longtemps erré, et je reviens vers la hideur désertée de vos plaies. Je viendrai à ce pays mien et je lui dirai, embrassez-moi sans crainte. Et si je ne sais que parler, c'est pour vous que je parlerai. Et je lui dirai encore, ma bouche sera la bouche des malheurs qui n'ont point de bouche, ma voix, la liberté de celle qui s'affaisse au cachot du désespoir. Et venant, je me dirai à moi-même, et surtout mon corps aussi bien que mon âme, gardez-vous de vous croiser les bras en l'attitude stérile du spectateur, car la vie n'est pas un spectacle, car une mer de douleur n'est pas un proscenium, car un homme qui crie n'est pas un ours qui danse. Et voici que je suis venu de nouveau cette vie clopinante devant moi, non pas cette vie, cette mort sans sens ni piété. Cette mort où la grandeur piteusement échoue, l'éclatante petitesse de cette mort qui clopine de petitesse en petitesse, c'est pelleté de petites avidités sur le conquistador, c'est pelleté de petits larbins sur le grand sauvage, c'est pelleté de petites âmes sur le Caraïbe aux 3 âmes, et toutes ces morts futiles, absurdités sous l'éclaboussement de ma conscience ouverte, tragique futilité éclairée de cette sol noctiluque, et moi seul, brusque scène de ce petit matin où fait le beau l'apocalypse des monstres, puis chavirer ce tais chaud d'élection de cendres, de ruines et d'affaissement. Encore une objection, une seule, mais de grâce une seule, je n'ai pas le droit de calculer la vie à mon empan fuligineux, de me réduire à ce petit rien ellipsoïdal qui tremble à 4 doigts au-dessus de la ligne, moi, homme, d'ainsi bouleverser la création, que je me comprenne entre latitude et longitude. Au bout du petit matin, la mâle soif et l'entêté désir, me voici divisé des oasis fraîches de la fraternité, ce rayon pudique frise des chardes dures, cet horizon trop sûr tressaille comme un geôlier. Ton dernier triomphe, corbeau tenace de la trahison. Ce qui est à moi,
ces quelques milliers de mortiférés qui tournent en rond dans la calebasse du Nil. Et ce qui est à moi aussi, l'archipel arqué comme le désir inquiet de se nier. On dirait une anxiété maternelle pour protéger la ténuité plus délicate qui sépare l'une de l'autre Amérique. Et ces flancs qui sécrètent pour l'Europe la bonne liqueur d'un Gulf Stream, et l'un des deux versants d'incandescence entre quoi l'équateur funambule vers l'Afrique, et mon île non-clôture, sa claire audace debout à l'arrière de cette Polynésie, devant elle la Guadeloupe fendue en deux de sa raie dorsale, et de même misère que nous, Haïti, où la négritude se mit debout pour la première fois et dit qu'elle croyait à son humanité, et la comique petite queue de la Floride où d'un nègre s'achève la strangulation, et l'Afrique, gigantesquement cheminant jusqu'aux pieds hispaniques de l'Europe, sa nudité où la mort fauche à larges andins. Et je me dis Bordeaux et Nantes et Liverpool et New York et San Francisco, pas un bout de ce monde qui ne porte mon empreinte digitale, et mon calcanéum sur le dos des gratte-ciel, et ma crasse dans le scintillement des gemmes. Qui peut se vanter d'avoir mieux que moi Virginie, Tennessee, Géorgie, Alabama? Putréfaction monstrueuse de révoltes inopérantes, marée de sang putride, trompettes absurdement bouchées, terre rouge, terre sanguine, terre consanguine. Ce qui est à moi aussi, une petite cellule dans le Jura. Une petite cellule, la neige la double de barreaux blancs. La neige est un geôlier blanc qui monte la garde devant une prison. Ce qui est à moi, c'est un homme seul emprisonné de blanc. C'est un homme seul qui défie les cris blancs de la mort blanche. Toussaint, Toussaint l'ouverture. C'est un homme seul qui fascine l'épervier blanc de la mort blanche. C'est un homme seul dans la mer inféconde de sable blanc. C'est un moricaud vieux dressé contre les eaux du ciel. La mort décrit un cercle brillant au-dessus de cet homme. La mort étoile doucement au-dessus de sa tête. La mort souffle, folle, dans la canne mûre de ses bras. La mort galope dans la prison comme un cheval blanc. La mort luit dans l'ombre comme des yeux de chat. La mort roquette comme l'eau sous les quais. La mort est un oiseau blessé. La mort décroît. La mort vacille. La mort est un pâturien ombrageux. La mort expire dans une blanche mare de silence. Gonflement de nuit aux quatre coins de ce petit matin. Soubresaut de mort figée, destin tenace, cri debout de terre muette. La splendeur de ce sang n'éclatera point. Au bout du petit matin, ces pays sans stèles, ces chemins sans mémoire, ces vents sans tablette. Qu'importe, nous dirions, chanterions, hurlerions. Voix pleine, voix large, tu serais notre bien, notre pointe en avant. Des mots? Ah oui, des mots. Raison, je te sacre vent du soir. Bouche de l'ordre ton nom, il m'est corolle du fouet. Beauté, je t'appelle pétition de la pierre. Mais à la rauque contrebande de mon rire, à mon trésor de salpêtre. Parce que nous vous haïssons, vous et votre raison. Nous nous réclamons de la démence précoce, de la folie flambante, du cannibalisme tenace. Trésor comptons, la folie qui se souvient, la folie qui hurle, la folie qui voit, la folie qui se déchaîne. Et vous savez le reste, que 2 et 2 font 5, que la forêt miaule, que l'arbre tire les marrons du feu, que le ciel se lisse la barbe, etc., etc. Qui et quels nous sommes? Admirable question. À force de regarder les arbres, je suis devenu un arbre. Et mes longs pieds d'arbre ont creusé dans le sol de larges sacs à venin de hautes villes d'ossements. À force de penser au Congo, je suis devenu un Congo bruissant de forêts et de fleuves, où le fouet claque comme un grand étendard, l'étendard du prophète, où l'eau fait likwala, likwala, où l'éclair de la colère lance sa hache verdâtre et force les sangliers de la putréfaction dans la belle orée violente des narines. Au bout du petit matin, le soleil qui tout saute et crache ses poumons. Au bout du petit matin, un petit train de sable, un petit train de mousseline, un petit train de grains de maïs. Au bout du petit matin, un grand galop de pollen, un grand galop d'un petit train de petites filles, un grand galop de colibris, un grand galop de dagues pour défoncer la poitrine de la terre. Douanier ange qui montait aux portes de l'écume, la garde des prohibitions, je déclare mes crimes et qu'il n'y a rien à dire pour ma défense. Danse, idole, relapse. Moi aussi j'ai assassiné Dieu de ma paresse, de mes paroles, de mes gestes, de mes chansons obscènes. J'ai porté des plumes de perroquet, des dépouilles de chats musqués. J'ai lassé la patience des missionnaires, insulté les bienfaiteurs de l'humanité, défié Tyr, défié Sidon, adoré le Zambèze. L'étendue de ma perversité me confond.
Mais pourquoi, brousse impénétrable, encore cacher le vif zéro de ma mendicité? Et par un souci de noblesse apprise, ne pas entonner l'horrible bond de ma laideur paouine? Vous mourrez à charmer les serpents, à conjurer les morts. Vous mourrez à contraindre la pluie, à contrarier les rats de marée. Vous mourrez à empêcher que ne tourne l'ombre. Vous mourrez que mes cieux à moi s'ouvrent. Moi, sur une route enfant, mâchant une racine de canne à sucre, traîné homme sur une route sanglante, une corde au cou, debout au milieu d'un cirque immense sur mon front noir, une couronne de datura. Vous mourrez s'envoler. Plus haut que le frisson, plus haut que les sorcières, vers d'autres étoiles, exaltation féroce de forêts et de montagnes déracinées, à l'heure où nul n'y pense, les îles liées pour 1000 ans. Vous mourrez pour que revienne le temps de promission. Et l'oiseau qui savait mon nom, et la femme qui avait 1000 noms de fontaines, de soleil et de pleurs, ses cheveux d'alvin et ses pas mes climats, et ses yeux mes saisons, et les jours sans nuisance, et les nuits sans offense, et les étoiles de confidence, et le vent de connivence. Mais qui tourne ma voix, qui écorche ma voix, me fourrant dans la gorge 1000 crocs de bambou, 1000 pieux d'ursin? C'est toi, sale bout du monde? Sale bout de petit matin, c'est toi, sale haine. C'est toi, poids de l'insulte et 100 ans de coups de fouet. C'est toi, 100 ans de ma patience, 100 ans de mes soins juste à ne pas mourir. Oh! Nous chantons les fleurs vénéneuses éclatant dans les prairies funibondes, les ciels d'amour coupés d'embolie, les matins épileptiques, le blanc embrasement des sables abyssaux, la descente d'épaves dans les nuits foudroyées d'odeurs fauves. Qui puis-je? Il faut bien commencer. Commencer quoi? La seule chose au monde qu'il vaille la peine de commencer, la fin du monde parbleu. Tourte, ô tourte de l'effroyable automne, où pousse l'acier neuf et le béton vivace. Tourte, ô tourte où l'air se rouille en grandes plaques d'allégresse mauvaise, où l'eau sagneuse balafre les grandes joues solaires. Je vous hais. On voit encore des madras aux reins des femmes, des anneaux à leurs oreilles, des sourires à leur bouche, des enfants à leurs marais, à leurs mamelles, et j'en passe. Assez de ce scandale! Alors voilà le grand défi et l'impulsion satanique, et l'insolente dérive nostalgique de lune rousse, de feu vert, de fièvre jaune. En vain dans la tiédeur de votre gorge mûrissez-vous 20 fois la même pauvre consolation que nous sommes des marmonneurs de mots. Des mots? Quand nous manions des quartiers de ce monde, quand nous épousons des continents en délire, quand nous forçons de fumantes portes, des mots, ah oui des mots, mais des mots de sang frais. Des mots qui sont des rats de marée, et des érésipèles, et des paludismes, et des laves, et des feux de brousse, et des flambées de chair, et des flambées de ville. Sachez-le bien, je ne joue jamais si ce n'est à l'an 1000. Je ne joue jamais si ce n'est à la grand-peur. Accommodez-vous de moi, je ne m'accommode pas de vous.
Parfois, on boit d'un grand geste du cerveau, happer un nuage trop rouge, ou une caresse de pluie, ou un prélude du vent. Ne vous tranquillisez pas outre mesure. Je force la membrane vitelline qui me sépare de moi-même. Je force les grandes eaux qui me ceinturent de sang. C'est moi, rien que moi, qui arrête ma place sur le dernier train de la dernière vague, du dernier raz-de-marée. C'est moi, rien que moi, qui prend langue avec la dernière angoisse. C'est moi, oh, rien que moi, qui m'assure au chalumeau les premières gouttes de lait virginal. Et maintenant un dernier zut, au soleil. Il ne suffit pas à saouler ma tête trop forte, à la nuit farineuse avec les pendaisons d'or des lucioles incertaines, à la chevelure qui tremble tout au haut de la falaise. Le vent y saute en inconstante cavalerie salée. Je lis bien à mon pouls que l'exotisme n'est pas provende pour moi. Au sortir de l'Europe toute révulsée de cris, les courants silencieux de la désespérance. Au sortir de l'Europe peureuse, qui se reprend et fière se surestime, je veux cet égoïsme beau et qui s'aventure, et mon labour me remémore d'une implacable étrave. Que de sang dans ma mémoire. Dans ma mémoire sont des lagunes. Elles sont couvertes de têtes de mort. Elles ne sont pas couvertes de nénuphars. Dans ma mémoire sont des lagunes. Sur leurs rives ne sont pas étendues des pagnes de femmes. Ma mémoire est entourée de sang. Ma mémoire a sa ceinture de cadavres. Et mitraille de barils de rhum génialement arrosant nos révoltes ignobles. Pamoison Dieu doux d'avoir lampé la liberté féroce. Les nègres sont tous les mêmes, je vous le dis, les vices tous les vices, c'est moi qui vous le dis. L'odeur du nègre, ça fait pousser la canne. Rappelez-vous le vieux dicton, battre un nègre, c'est le nourrir. Autour des rocking chairs, méditant la volupté des rigoises, je tourne inapaisé pouliche. Ou bien tout simplement comme on nous aime, obscène gaiement, très doudou de jazz sur leur excès d'ennui. Je sais le tracking, le lindy hop et les claquettes. Pour les bonnes bouches, la sourdine de nos plaintes enrobées de waouh waouh. Attendez, tout est dans l'ordre. Mon bon ange broute du néon, j'avale des baguettes, ma dignité se vautre dans les dégobillements. Soleil, ange frisé du soleil. Pour un bond par-delà la nage verdâtre et douce des eaux de l'abjection. Mais je me suis adressé au mauvais sorcier. Sur cette terre exorcisée, larguée à la dérive de sa précieuse intention maléfique, cette voix qui crie, lentement enrouée, vainement enrouée, et il n'y a que les fientes accumulées de nos mensonges et qui ne répondent pas. Quelle folie le merveilleux entrechat par moi rêvé au-dessus de la bassesse. Parbleu, les blancs sont de grands guerriers. Hosanna pour le maître et pour le châtre nègre. Victoire, victoire vous dis-je, les vaincus sont contents. Joyeuse puanteur et chant debout. Par une inattendue et bienfaisante révolution intérieure, j'honore maintenant mes laideurs repoussantes. À la Saint-Jean-Baptiste, dès que tombent les premières ombres sur le bourg du Gros-Morne, des centaines de maquignons se réunissent dans la rue des Profondis, dont le nom a du moins la franchise d'avertir d'une ruée des bas-fonds de la mort. Et c'est de la mort, véritablement, de ces 1000 mesquines formes locales, fringales inassouvies d'herbes, de paras et ronds asservissements des distilleries, que surgit vers la grande vie éclose l'étonnante cavalerie de rosses impétueuses. Et quel galop, quel hennissement, quelles sincères urines, quelle fiente mirobolante, un beau cheval difficile au montoir, une altière jument sensible à la molette, un intrépide poulain vaillamment jointé. Et le malin compère dont le gilet se barre d'une fière chaîne de montre refile au lieu de pleines mamelles, d'ardeur juvénile, de rotandités authentiques, ou les boursouflures régulières de guêpes complaisantes, ou les obscènes morsures du gingembre, ou la bienfaisante circulation d'un décalitre d'eau sucrée. Je refuse de me donner mes boursouflures comme d'authentiques gloires, et je ris de mes anciennes imaginations puériles. Non, nous n'avons jamais été Amazone du roi du Dahomey, ni prince de Ghana avec 800 chameaux, ni docteur à Tombouctou Askia le Grand étant roi, ni architecte de Djenné, ni Madis, ni guerrier. Nous ne sentons pas sous les selles la démangeaison de ceux qui tinrent jadis la lance. Et puisque j'ai juré de ne rien sceller de notre histoire, moi qui n'admire rien tant que le mouton broutant son ombre d'après-midi, je veux avouer que nous fûmes de tout temps d'assez piètres laveurs de vaisselle, des cireurs de chaussures sans envergure. Mettons les choses au mieux, d'assez consciencieux sorciers, et le seul indiscutable record que nous ayons battu est celui d'endurance à la chicotte. Et ce pays cria pendant des siècles que nous sommes des bêtes brutes,
que les pulsations de l'humanité s'arrêtent aux portes de la négrerie, que nous sommes un fumier ambulant hideusement prometteur de cannes tendres et de coton soyeux, et que l'on marquait au fer rouge, et nous dormions dans nos excréments, et l'on nous vendait sur les places, et l'aune du drap anglais et la viande salée d'Irlande coûtaient moins cher que nous, et ce pays était calme, tranquille, disant que l'Esprit de Dieu était dans ses actes. Nous, vomissures de négriers, nous vénéris des calbars. Quoi, se boucher les oreilles? Nous saouler à crever de roulis, de risées, de brumes humées. Pardon, tourbillon partenaire. J'entends de la cale monter les malédictions enchaînées, les hoquettements des mourants, le bruit d'un qu'on jette à la mer, les abois d'une femme en gésine, des raclements d'ongles cherchant des gorges, des ricanements de fouet, des farfouillées de vermine parmi des lassitudes. Rien ne put nous insurger jamais vers quelque noble aventure désespérée. Ainsi soit-il. Ainsi soit-il. Je ne suis d'aucune nationalité prévue par les chancelleries. Je défie le craniomètre, homossum, etc. Et qu'ils servent et trahissent et meurent, ainsi soit-il. Ainsi soit-il, c'était écrit dans la forme de leur bassin. Et moi qui chantais le point dur, il faut savoir jusqu'où je poussais la lâcheté. Un soir, dans un tramway, en face de moi, un nègre. C'était un nègre grand comme un pongo qui essayait de se faire tout petit sur un banc de tramway. Il essayait d'abandonner sur ce banc crasseux de tramway ses jambes gigantesques et ses mains tremblantes de boxeur affamé. Et tout l'avait laissé, le laissait. Son nez qui semblait une péninsule en dérade et sa négritude même qui se décolorait sous l'action d'une inlassable mégie. Et le mégicier était la misère. Un gros oreillard subi dont les coups de griffe sur ce visage s'étaient cicatrisés en îlots scabieux. Ou plutôt c'était un ouvrier infatigable, la misère, travaillant à quelques cartouches hideux. On voyait très bien comment le pouce industrieux et malveillant avait modelé le front en bosse, percé le nez de 2 tunnels parallèles et inquiétants, allongé la démesure de la lippe et par un chef-d'œuvre caricatural raboté, poli, verni la plus minuscule mignonne petite oreille de la création. C'était un nègre dégingandé, sans rythme ni mesure. Un nègre dont les yeux roulaient une lassitude sanguinolente. Un nègre sans pudeur, et ses orteils ricanaient de façon assez puante au fond de la tanière entrebâillée de ses souliers. La misère, on ne pouvait pas dire, s'était donné un mal fou pour l'achever. Elle avait creusé l'orbite, l'avait fardé d'un fard de poussière et de châssis mêlés. Elle avait tendu l'espace vide entre l'accrochement solide des mâchoires et les pommettes d'une vieille joue décatie. Elle avait planté dessus les petits pieux luisants d'une barbe de plusieurs jours. Elle avait affolé le cœur, voûté le dos. Et l'ensemble faisait parfaitement un nègre hideux, un nègre grognon, un nègre mélancolique, un nègre affalé, ses mains réunies en prière sur un bâton noueux, un nègre enseveli dans une vieille veste élimée, un nègre comique et laid. Et des femmes derrière moi ricanaient en le regardant. Il était comique et laid pour sûr. J'arborais un grand sourire complice, ma lâcheté retrouvée. Je salue les 3 siècles qui soutiennent mes droits civiques et mon sang minimisé. Mon héroïsme, quelle farce, cette ville est à ma taille. Et mon âme est couchée. Et cette ville, comme cette ville, dans cette crasse et dans la boue couchée. Cette ville, ma face de boue. Je réclame pour ma face la louange éclatante du crachat. Alors, nous étant tels, à nous l'élan viril, le genou vainqueur, les plaines à grosse mode de l'avenir. Tiens, je préfère avouer que j'ai généreusement déliré mon cœur dans ma cervelle ainsi qu'un genou ivre. Mon étoile maintenant, le manfénil funèbre, et sur ce rêve ancien mes cruautés cannibales. Les balles dans la bouche salive épaisse, notre cœur de quotidienne bassesse éclate. Les continents rompent la frêle attache des isthmes, des terres sautent suivant la division fatale des fleuves, et le morne qui depuis des siècles retient son cri au-dedans de lui-même, c'est lui qui à son tour écartèle le silence, et ce peuple vaillance rebondissante, et nos membres vainement disjoints par les plus raffinés supplices, et la vie plus impétueuse jaillissant de ce fumier, comme le corosolier imprévu parmi la décomposition des fruits du jacquier, sur ce rêve vieux en moi, mes cruautés cannibales. Je me cachais derrière une vanité stupide, le destin m'appelait. J'étais caché derrière. Et voici l'homme par terre, sa très fragile défense dispersée. Ses maximes sacrées foulées aux pieds, ses déclamations pédantesques rendant du vent par chaque blessure. Voici l'homme par terre, et son âme est comme nue. Et le destin triomphe qui contemple ce muet en l'ancestral bourbier, cette âme qui le défiait. Je dis que cela est bien ainsi. Mon dos exploitera victorieusement la chalésie des fibres.
Je pavoiserai de reconnaissance mon obséquiosité naturelle et rendra des points à mon enthousiasme le boniment galonné d'argent du postillon de la Havane, lyrique babouin entremetteur des splendeurs de la servitude. Je dis que cela est bien ainsi. Je vis pour le plus plat de mon âme, pour le plus terne de ma chair. Tiède petit matin de chaleur et de peurs ancestrales, je tremble maintenant du commun tremblement que notre sang docile chante dans le madréport. Et cet état en moi éclos de mon ascendance prodigieuse, ceux qui n'ont inventé ni la poudre ni la boussole, ceux qui n'ont jamais su dompter la vapeur ni l'électricité, ceux qui n'ont exploré ni les mers ni le ciel, mais ils savent en ces moindres recoins le pays de souffrance, ceux qui n'ont connu de voyage que de déracinement, ceux qui se sont assoupis aux agenouillements, ceux qu'on domestiqua et christianisa, ceux qu'on inocula d'abattardissement, tam-tam de main vide, tam-tam zinam de plaies sonores, tam-tam burlesque de trahison tabide. Tiède petit matin de chaleur et de peurs ancestrales. Par-dessus bord mes richesses pérégrines, par-dessus bord mes faussetés authentiques. Mais quel étrange orgueil tout soudain m'illumine. Vienne le colibri, vienne l'épervier, vienne le bris de l'horizon, vienne le cynocéphale, vienne le lotus porteur du monde, vienne de dauphin une insurrection perlière brisant la coquille de la mer, vienne un plongeon d'île, vienne la disparition des jours de chair morte dans la chaux vive des rapaces, viennent les ovaires de l'eau où le futur agite ses petites têtes, viennent les loups qui pâturent dans les orifices sauvages du corps à l'heure où à l'auberge écliptique se rencontrent ma lune et ton soleil. Il y a sous la réserve de ma luette une bauge de sanglier. Il y a tes yeux qui sont sous la pierre grise du jour, un conglomérat frémissant de coccinelles. Il y a dans le regard du désordre cette hirondelle de menthe et de genêt qui fond pour toujours renaître dans le raz-de-marée de ta lumière. Calme et berce, ô ma parole, l'enfant qui ne sait pas que la carte du printemps est toujours à refaire. Les herbes balanceront pour le bétail, vaisseau doux de l'espoir, le long geste d'alcool de la houle. Les étoiles du chaton de leur bac jamais vu couperont les tuyaux de l'orgue de verre du soir, puis répandront sur l'extrémité riche de ma fatigue des ignas, des coriantes. Et toi, veuille astre de ton lumineux fondement, tirer lémurien du sperme insondable de l'homme, la forme non osée que le ventre tremblant de la femme porte tel un minerai. Ô lumière amicale, aux fraîches sources de la lumière, ceux qui n'ont inventé ni la poudre, ni la boussole, ceux qui n'ont jamais su dompter la vapeur, ni l'électricité, ceux qui n'ont exploré ni les mers, ni le ciel, mais ceux sans qui la terre ne serait pas la terre. Gibbosité d'autant plus bienfaisante que la terre déserte davantage la terre, si l'eau se préserve et mûrit ce que la terre a de plus terre. Ma négritude n'est pas une pierre, sa surdité ruée contre la clameur du jour. Ma négritude n'est pas une tête d'eau morte sur l'œil mort de la terre. Ma négritude n'est ni une tour, ni une cathédrale. Elle plonge dans la chair rouge du sol. Elle plonge dans la chair ardente du ciel. Elle troue l'accablement opaque de sa droite patience. Eya pour le Caïl Cédra royal. Eya pour ceux qui n'ont jamais rien inventé, pour ceux qui n'ont jamais rien exploré, pour ceux qui n'ont jamais rien dompté. Mais ils s'abandonnent, saisis à l'essence de toute chose, ignorants des surfaces, mais saisis par le mouvement de toute chose, insoucieux de dompter, mais jouant le jeu du monde, véritablement les fils aînés du monde, poreux à tous les souffles du monde, air fraternel de tous les souffles du monde, lysandrin de toutes les eaux du monde, étincelle du feu sacré du monde, chair de la chair du monde, palpitant du mouvement même du monde. Tiède petit matin de vertus ancestrales, sang, tout notre sang ému par le corps mâle du soleil. Ceux qui savent la féminité de la lune au corps d'huile, l'exaltation réconciliée de l'antilope et de l'étoile, ceux dont la survie chemine en la germination de l'herbe, et il y a parfait cercle du monde et close concordance. Écoutez le monde blanc, horriblement las de son effort immense, ses articulations rebelles craquées sous les étoiles dures, ces raideurs d'acier bleu transperçant la chair mystique. Écoute ses victoires proditoires trompetter ses défaites. Écoute aux alibis grandioses son piètre trébuchement.
Pitié pour nos vainqueurs omniscients et naïfs. Et il y a pour ceux qui n'ont jamais rien inventé, pour ceux qui n'ont jamais rien exploré, pour ceux qui n'ont jamais rien dompté. Et il y a pour la joie, et il y a pour l'amour, et il y a pour la douleur au pied de l'âme réincarnée. Et voici, au bout de ce petit matin, ma prière virile. Que je n'entende ni les rires, ni les cris, les yeux fixés sur cette ville que je prophétise belle. Donnez-moi la foi sauvage du sorcier. Donnez à mes mains puissance de modeler. Donnez à mon âme la trempe de l'épée. Je ne me dérobe point. Faites de ma tête une tête de proue et de moi-même mon cœur. Ne faites ni un père, ni un frère, ni un fils, mais le père, mais le frère, mais le fils, ni un mari, mais l'amant de cet unique peuple. Faites-moi rebelle à toute vanité, mais docile à son génie comme le poing à l'allongée du bras. Faites-moi commissaire de son sang, faites-moi dépositaire de son ressentiment. Faites de moi un homme de terminaison, faites de moi un homme d'initiation, faites de moi un homme de recueillement, mais faites aussi de moi un homme d'ensemencement. Faites de moi l'exécuteur de ces œuvres hautes. Voici le temps de se ceindre les reins comme un vaillant homme. Mais les faisant, mon cœur, préservez-moi de toute haine. Ne faites point de moi cet homme de haine pour qui je n'ai que haine. Car pour me cantonner en cette unique race, vous savez pourtant mon amour tyrannique, vous savez que ce n'est pas par haine des autres races que je m'exige bêcheur de cette unique race, que ce que je veux c'est pour la faim universelle, pour la soif universelle, la sommeil libre enfin de produire de son intimité close la succulence des fruits. Et voyez l'arbre de nos mains, il tourne pour tous les blessures incises en son tronc, pour tous le sol travaille. Et griserie vers les branches de précipitation parfumées. Mais avant d'aborder au futur verger, donnez-moi de les mériter sur leur ceinture de mer. Donnez-moi mon cœur en attendant le sol. Donnez-moi sur l'océan stérile, mais où caresse la main la promesse de l'amour. Donnez-moi sur cet océan d'hiver l'obstination de la fière pirogue et sa vigueur marine. La voici avancer par escalade et retomber sur le flot pulvérisé. La voici danser la danse sacrée devant la grisaille du bourg. La voici barrir d'un lambi vertigineux. Voici galoper le lambi jusqu'à l'indécision des mornes. Et voici par 20 fois d'un labour vigoureux la pagaie forcer l'eau. La pirogue se cabre sous l'assaut de la lame, dévie un instant, tente de fuir, mais la caresse rude de la pagaie la vire, alors elle fonce. Un frémissement parcourt l'échine de la vague. La mer bave et gronde, la pirogue comme un traîneau file sur le sable. Au bout de ce petit matin, ma prière virile. Donnez-moi les muscles de cette pirogue sur la mer démontée et l'allégresse convaincante du lambi de la bonne nouvelle. Tenez, je ne suis plus qu'un homme. Aucune dégradation, aucun crachat ne le conturbe. Je ne suis plus qu'un homme qui accepte n'ayant plus de colère. Il n'a plus dans le cœur que de l'amour immense, mais qui brûle. J'accepte. J'accepte. Entièrement, sans réserve. Ma race qu'aucune ablution d'hysope et de lys mêlé ne pourrait purifier. Ma race rongée de macules. Ma race raisin mûr pour pieds ivres. Ma reine des crachats et des lèpres. Ma reine des fouets et des scrofules, ma reine des squasmes et des cloasmes. Oh, ces reines que j'aimais jadis au jardin printaniers et lointains, avec derrière l'illumination de toutes les bougies de marronnier. J'accepte. J'accepte. Et le nègre fustigé qui dit pardon mon maître, et les 29 coups de fouet légal, et le cachot de 4 pieds de haut, et le carcan à branches, et le jarret coupé à mon audace marronne, et la fleur de lys qui flue de fer sur le gras de mon épaule, et la niche de monsieur Vautier Maillancourt, où j'aboyais 6 mois de caniche, et monsieur Braffin, et monsieur de Fourniol, et monsieur de la Mahaudière, et le pian, le molosse, le suicide, la promiscuité, le brodequin, le cep, le chevalet, la cipe, le frontal. Tenez, suis-je assez humble? Ai-je assez de aux genoux de muscles au rein, rampé dans les boues, s'arc-bouté dans le gras de la boue, porté, sol debout, horizon debout, ciel debout, mort debout, au nom à réchauffer dans la paume d'un souffle fiévreux. Siméon Piquine, qui ne s'était jamais connu ni père ni mère, qu'aucune mairie n'avait jamais connu, et qui toute une vie s'en était allé cherchant son nom. Grand Vorka,
Celui-là, je sais seulement qu'il est mort, broyé par un soir de récolte. C'était, paraît-il, son travail de jeter du sable sous les roues de la locomotive en marche pour lui permettre au mauvais endroit d'avancer. Michel, qui m'écrivait signant d'un nom étrange, Michel Devaine, adresse quartier abandonné. Et vous, leur frère vivant, Exélie, Vété, Congolo, Lemke, Boussolongo. Quel guérisseur de ses lèvres épaisses sucerait tout au fond de la plaie béante le tenace secret du venin. Quel précautionneux sorcier des fraises à vos chevilles la tiédeur visqueuse des anneaux mortels. Présence, je ne ferai pas avec le monde ma paix sur votre dos. Ils cicatrisent des os, ils évidencent de blessures, ils miettent, ils informent, ils mauvais papier déchirés sur les os, ils tronçons côte à côte fichés sur l'épais flambée du soleil. Raison rétive, tu ne m'empêcheras pas de lancer absurde sur les eaux, au gré des courants de ma soif, votre forme, ils difforment, votre fin, mon défi. Ils annelent, unique carène belle, et je te caresse de mes mains d'océan, et je te vire de mes paroles alisées, et je te lèche de mes langues d'algues, et je te le cingle hors flibuste, ô mort ton palu pâteux, naufrage ton enfer de débris, j'accepte. Au bout du petit matin, flaques perdues, parfums errants, ouragans échoués, coques dématées, vieilles plaies, os pourris, buées, volcans enchaînés, morts mal racinés, criés amers, j'accepte. Et mon originale géographie aussi. La carte du monde faite à mon usage, non pas aux teintes arbitraires des couleurs des savants, mais à la géométrie de mon sang répandu. J'accepte. Et la détermination de ma biologie, non prisonnière d'un angle facial, d'une forme de cheveux, d'un nez suffisamment aplati, d'un teint suffisamment mélanien, et la négritude non plus un indice céphalique ou un plasma ou un soma, mais mesurée au compas de la souffrance. Et le nègre chaque jour plus bas, plus lâche, plus stérile, moins profond, plus répandu au dehors, plus séparé de soi-même, plus rusé avec soi-même, moins immédiat avec soi-même. J'accepte. J'accepte tout cela. Et loin de la mer de palais qui déferle sous la syzygie suppurante des ampoules, merveilleusement couché le corps de mon pays dans le désespoir de mes bras, ses os ébranlés, et dans ses veines le sang qui hésite, comme la goutte de lait végétal à la pointe blessée du bulbe. Et voici soudain que force et vie m'assaillent comme un taureau, et l'onde de vie circonvient la papille du morne, et voilà toutes les veines et vénules qui s'affairent au sang neuf, et l'énorme poumon des cyclones qui respirent, et le feu thésaurisé des volcans, et le gigantesque pouls sismique qui bat maintenant la mesure d'un corps vivant en mon ferme embrasement. Et nous sommes tous debout maintenant, mon pays et moi, les cheveux dans le vent, ma petite main maintenant dans son énorme poing, et la force n'est pas en nous mais au-dessus de nous.
nous, dans une voix qui vrille la nuit et l'audience comme la pénétrance d'une guêpe apocalyptique. Et la voix prononce que l'Europe nous a pendant des siècles gavés de mensonges et gonflés de pestilence. Car il n'est point vrai que l'œuvre de l'homme est finie, car nous n'avons rien à faire au monde, que nous parasitons le monde, qu'il suffit que nous nous mettions au pas du monde, mais l'œuvre de l'homme vient seulement de commencer, et il reste à l'homme à conquérir toute interdiction, immobilisée au coin de sa ferveur. Et aucune race ne possède le monopole de la beauté, de l'intelligence, de la force, et il est place pour tous au rendez-vous de la conquête. Et nous savons maintenant que le soleil tourne autour de notre terre, éclairant la parcelle que notre volonté a fixée seule, et que toute étoile chute de ciel en terre à notre commandement sans limite. Je tiens maintenant le sens de l'ordalie. Mon pays est la lance de nuit de mes ancêtres bambarins. Elle se ratatine et sa pointe fuit désespérément vers le manche si c'est du sang de poulet qu'on l'arrose. Et elle dit que c'est du sang d'homme qu'il faut à son tempérament. De la graisse, du foie, du cœur d'homme, non du sang de poulet. Et je cherche pour mon pays non des cœurs de date, mais des cœurs d'hommes qui, c'est pour entrer aux villes d'argent par la grande porte trapézoïdale qu'ils battent le sang viril. Et mes yeux balaient des kilomètres carrés de terre paternelle, et je dénombre les plaies avec une sorte d'allégresse, et je les entasse l'une sur l'autre comme rares espèces, et mon compte s'allonge toujours d'imprévu monnayage de la bassesse. Et voici ceux qui ne se consolent point de n'être pas faits à la ressemblance de Dieu, mais du diable. Ceux qui considèrent que l'on est nègre comme commis de seconde classe, en attendant mieux et avec possibilité de monter plus haut. Ceux qui battent la chamade devant soi-même. Ceux qui vivent dans un cul de basse-fosse de soi-même. Ceux qui se drapent de pseudomorphoses fières. Ceux qui disent à l'Europe, voyez, comme je sais faire des courbettes, comme vous présentez mes hommages. En somme, je ne suis pas différent de vous, ne faites pas attention à ma peau noire, c'est le soleil qui m'a brûlé. Et il y a le macro-nègre, l'ascari-nègre, et tous les zèbres se secouent à leur manière pour faire tomber leurs zébrures en une rosée de lait frais. Et au milieu de tout cela, je dis « Hourra !» Mon grand-père meurt, je dis « Hourra !» La vieille négritude progressivement se cadavérise. Il n'y a pas à dire, c'était un bon nègre. Les Blancs disent que c'était un bon nègre, un vrai bon nègre. Le bon nègre a son bon maître. Je dis « Hourra !» c'était un très bon nègre. La misère lui avait blessé poitrine et dos, et on avait fourré dans sa pauvre cervelle qu'une fatalité pesait sur lui qu'on ne prend pas au collet, qu'il n'avait pas puissance sur son propre destin, qu'un seigneur méchant avait de toute éternité écrit des lois d'interdiction en sa nature pelvienne, et d'être le bon nègre, de croire honnêtement à son indignité, sans curiosité perverse de vérifier jamais les hiéroglyphes fatidiques. C'était un très bon nègre. Et il ne lui venait pas à l'idée qu'il pourrait houer, fouir, couper toute autre chose vraiment que la canne insipide. C'était un très bon nègre. Et on lui jetait des pierres, des bouts de ferraille, des tessons de bouteilles. Mais ni ces pierres, ni ces ferrailles, ni ces bouteilles, oh, quêtes années de Dieu sur cette mode terraquée. Et le fouet disputa au bombillement des mouches la rosée sucrée de nos plaies. Je dis hourra! La vieille négritude progressivement se cadavérise. L'horizon se défait, recule et s'élargit. Et voici parmi des déchirements de nuages la fulgurance d'un cygne. Le négrier craque de toutes parts. Son ventre se convulse et résonne. L'affreux ténia de sa cargaison ronge les boyaux fétides de l'étrange nourrisson des mers. Et ni l'allégresse des voiles gonflées comme une poche de doublons rebondis, ni les tours jouées à la sottise dangereuse des frégates policières ne l'empêchent d'entendre la menace de ses grondements intestins. En vain, pour s'en distraire, le capitaine pend à sa grand-vergue le nègre le plus braillard, ou le jette à la mer, ou le livre à l'appétit de ses molosses. La négraille aux senteurs d'oignons frits retrouve dans son sang répandu le goût amer de la liberté. Et elle est debout, la négraille. La négraille assise, inattendument debout, debout dans la cale, debout dans les cabines, debout sur le pont, debout dans le vent, debout sous le soleil, debout dans le sang, debout et libre. Debout et non point folle dans sa liberté, son dénuement maritime girant dans la dérive parfaite. Et la voici
plus inattendument debout, debout dans les cordages, debout à la barre, debout à la boussole, debout à la carte, debout sous les étoiles, debout et libre, et le navire lustral s'avançait un pas vide sur les eaux écroulées. Et maintenant pourrissent nos flots d'ignominie, par la mer cliquetante de midi, par le soleil bourgeonnant de minuit. Écoute, épervier qui tient les clés de l'Orient, par le jour désarmé, par le jet de pierre de la pluie. Écoute, squale qui veille sur l'océan. Écoutez, chien blanc du nord, serpent noir du midi, qui a achevé le ceinturon du ciel. Il y a encore une mer à traverser, oh encore une mer à traverser, pour que j'invente mes poumons, pour que le prince se taise, pour que la reine me baise. Encore un vieillard à assassiner, un fou à délivrer, pour que mon âme luise, aboie, luise, aboie, aboie, aboie. Et que Ulule la chouette, mon bel ange curieux, le maître des rires, le maître du silence formidable, le maître de l'espoir et du désespoir, le maître de la paresse, le maître des danses, c'est moi. Et pour ce seigneur, les hommes au cou frêle reçoivent et perçoivent fatal calme triangulaire. Et à moi mes danses de mauvais nègre. À moi mes danses, la danse brise-carcan, la danse saute prison, la danse il est beau et bon et légitime d'être nègre. À moi mes danses et saute le soleil sur la raquette de mes mains. Mais non, l'inégal soleil ne me suffit plus. Enroule-toi, vent, autour de ma nouvelle croissance. Pose-toi sur mes doigts mesurés, je te livre ma conscience et son rythme de chair. Je te livre les feux où brasille ma faiblesse, je te livre le chain gang, je te livre le marais. Je te livre l'intouriste du circuit triangulaire. Dévore, vent. Je te livre mes paroles abruptes. Dévore et enroule-toi. Et t'enroulant, embrasse-moi d'un plus vaste frisson. Embrasse-moi jusqu'au nous furieux. Embrasse, embrasse-nous. Mais nous ayant également mordu jusqu'au sang de notre sang mordu. Embrasse, ma pureté ne se lie qu'à ta pureté. Mais alors embrasse, comme un chant de juste philao, le soir nos multicolores puretés. Et lis-moi sans remords. Lis-moi dans tes vastes bras à l'argile lumineuse. Lis ma noire vibration au nombril même du monde. Lis-moi, fraternité âpre, puis m'étranglant de ton lasso d'étoiles. Monte, colombe, monte, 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 je te suis, imprimé en mon ancestrale cornée blanche. Monte, lécheur de ciel, et le grand trou noir où je voulais me noyer l'autre lune, c'est là que je veux pêcher maintenant, la langue maléfique de la nuit, en son immobile vérition.